mwabonye kandi yuko tunari kumwe n'urongoye ishyirahamwe urikome nabo nyene babonye yuko mu mwanya ariko barakorera hano boza tugasangira ikivi nawe turamwakiriye yiyumve yongere yisange muri no ntara yacu nziza ya Muramvya. Nyakubahwa mugenduzi mukuru w'igipolisi ndetse mukabana intumwa ya leta y'u Burundi muri bino bikorwa, twagomba kubamenyesha yuko intara ya Muramvya mwateye iteka ari intara itekanye. Abene gihugu bari ku kivi byaba ari ibikorwa bibateza imbere na cyane cyane yuko nkuko mwavyumvise bariko barasozera guteragira ibiharage ndetse n'ibindi biterwa bijanye n'impeshi kandi n'abandi bakora n'indi mirimo nabo nyene bari mu bikorwa byabo vya misi yose. Ivyo rero tubikora kubera tuba tubona ko turi mu mahoro kandi nivyo gukenguruka. Hanyuma rero nkuko n'indongozi zibiduhumiriza tureza tugahurira hamwe ku munsi wa gatandatu tugatunganya ibikorwa by'iterambere rusange. Uyu munsi rero uri hejuru kumbure aba n'abandi bohava bibaza icyatumye dukoranira hano, bibaza bati mbega bagomba kuhatera ibiharage cyangwa ibijumbu. Habe namba iki kibanza kirimo icibutso c'ubumwe, tugomba kugitunganya neza. Tukaba rero twabonye duti muri ryasekeza nyine icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye yatanguza ryo gusukura Uburundi, gusukura ibisagara naho tubaye. Twabonye yuko kino kibanza kitosigara inyuma kuko murabona yuko cari gisigaye kimeze nabi. Tukifuza rero yuko tuhategura neza, tukarima neza isize, hanyuma tukeza tukahatera igazo, tukahatera amashugwe, mbere muri kazoza tukashiraho n'uruzitiro, tukahubaka n'ibindi vyibutso, tukahubaka n'ibibanza abantu bashobora kuza kuruhukiramwo canke kuganiriramwo, no kuvuga kikahinduka kikaba ikibanza kiratiro. Twagira rero dutere akamo abanyamuramvya bose bumve yuko iki gikorwa ari gikorwa cabo, kuko nitwahatunganya neza bizoheza bitera iteka umunyamuramvya wese, bitera iteka umurundi wese, n'uzo bari karahaca abone yuko aciye ahantu hameze neza. Nico gituma rero tubashimira turavye ingene mwitavye, kandi twifuza yuko vyo bari bikorwa binyaruka. Ibi bikorwa bidusaba amaboko bibayabaye tukabiheza vuba cane kugira ngo hace hasigara ivyo bindi bikorwa bisaba ubuhinga n'ubundi buryo, kandi ivyo navyo indongozi zino komine barazi yuko babwirizwa kuca bavyihutira. Tuboneyeho kandi n'akaryo ko kubatera akamo ko gusukura neza aho mubaye, yaba ari abenegihugu bakorera muri kino gisagara canke mu mihana iwanyu canke ahari amaserivisi yose ya leta. Twihaye ikiringo c'indwi zibiri kugira ngo tuze tube twamaze gutunganya neza ahantu hose tubaye naho dukorera, kuburyo umuntu wese azorengana azobona yuko twahambije abandi mu kwitabira ako kamo. Umwenegihugu rero wese tuzogera imbere y'inzu yiwe tugasanga ntihasukuye, arumva yuko ategerezwa kuca aronka igihano bijanye, kuko niwe abwirizwa gutunganya neza aho akorera. Nico kimwe n'amaserivisi ari ngaha no mu yandi makomine, tugiye tugasanga aho bakorera hameze nabi, bumve yuko bazoheza bakabihanirwa. Basaba rero yuko bahasukura neza, bakahateragira amashugwe nk'uko twabitewe akamo n'indongozi kizigenza mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Twagira kandi tubatere n'akamo, twarabonye yuko hariho ibice bimwe bimwe abantu bafite amazu mugabo ntibashyireho amatara ashobora kubonesha ku mabarabara. Nabone bumve yuko kiringa ari co nyene yuko bahamagarirwa gushiraho amatara n'amaserivisi ya leta inyuma, kugira ngo kigisagara cacu ciza n'ibindi bisagara bibe ari ahantu habona, gutyo bituma umutekano bandanya wiyongera kandi tugume turi ahantu bibonekana yuko turi mu iterambere. Kuva itanguye gukorwa nta yindi fu numva no kwifuza gusumira umuryango ugiriye no kuri nta yindi wose uragusuma. Kuva ije ishitse nta yindi ndasubira gusuma atari kawunga wacu. Twanenzima Diedone umudandaza waho muri komine ya Bukere, aba kuva tanguye gudandaza ifu y'ibigori kuri abakiriya barayikunze rwose cyane.
ikorerwa ngaha mu Bukeye yaje itwara ikibanza izindi fu zose zari zisanzwe tudandaza. Ferment Gredo Runyami ibakorera ifu y'ibigori nziza cyane, abayifunguye n'abayidandaza nibo babishingira intahe. Si ibyo gusa kuko n'aborozi ntiyabibagiye, ibakorera ibyo kurya by'ibitungwa bimeze neza cyane. Mbere n'abakeneye korora ingurube ibafitiye imbuto nziza cyane, za zindi zigwira nk'aka kanya, zimwe zibyara hagati y'ibibuguru 15 na 20. Mubakeneye muri Ferment Gredo Runyami akura kuri 76 66 ubusa 5 ubusa. Aha, Ferment Gredo Runyami muzoba mumbarira.